Ah, inyo lai lalu. Jam bara ari baru ko? Di jam 11 juo ari baru lai. Pari lah padi. Takau poso malakik sore ko. Makan sahur ndak lah tu. Tadi ka dapua mun. Nah, main PKP tadi. Ni dak ado urang tu. Ka dapua je lu. Dak ado Cik Alah rumah. Ha, dak ado Cik Alah dah. Kosong. Ado samba siko. Eh, ndak ado piriang tu. Kosong awak. Ha. Eh, kopi gulo ndak ado. Galeh ado. Eh, tu ah, ni ka dimakan ko. Paruik lah lapa. Makan sahur ndak lo doh. Eh. Ko jadi tukar dulu kalian. Ni indak tu ah. Eh, padi barik dah, nak kena makan. Eh, lah. Ari lamo baru jam 10 baru. Eh, sampai magrib, wah. Pasan je GoFood lah ni. Sanggup. Iyo, tibo nah GoFood buko jaga dibayia, piti ndak ado lah. Sajak PSBB ko lah. Corona tibo ko, mancari indak lai. Oh, ngalih ni susah. Eh, malang, malang. Eh, ni tadi nak bapuaso ni, nak dipuaso lah lai.